Marianne Lagarde, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invitée cette semaine de Dimanche Politique. Merci d'avoir accueilli moi sous le soleil de l'Ouest. Oui. Oui. Dimanche Politique, touzour li koumans avek sa kestion, kouma nou tom dan lapolitik. Me kouma mo konn ou, mo pou poz ou sa kestion la. Ki ou definision inpe de lapolitik des années, disons, 2020 par là, hein? Bon, lapolitik de nos jours, mo pa tro retrouv mwa dan seki apel politik. Parski mwa, pou mwa, seki mo pe trouve, hein, se politik de politisien. Donk, lapolitik mem, vreman, pou lepei, mo pa tro trouv li, mo pa tro santi li. Me par kont, piske mo le politik, mo kontign fer seki mo panse se sa lapolitik. Setadir, pourquoi? Parski, bon, ben, il y a plus de, à peu près 15 ans de cela, donc j'ai pris des décisions de faire de la politique, mais pas de la politicaille. De la politique, c'est-à-dire, pour moi, une politique, c'est des plans pour pouvoir accompagner, changer pas trop, parce que, bon, ben, tu as besoin d'être un politicien, un politique dans le Parlement pour pouvoir changer les choses, mais faire avec ce qu'il y a. Faire avec ce qui est établi, des règles, la Constitution, les droits de l'homme, tous les traités qu'on a signés, hein, les conventions qu'on a signées. Donc, et trouver dedans, et l'adapter surtout aux Mauriciens. Et justement, donc, il y a une dedans, c'est l'égalité du genre. Bon, taler, nou pou koz inpe legalite. Seki fer dir la, li tre akademik sa. Se pa lapolitik kouma petet ou vwazin, ou vwazinn, mwa, mo pe trouv li antan ki zournalis, le gran piblik pe trouv li sirman toulezour, ena bann talk show, lor bann, mo pa kone si pa zot radio, televizion, bann web, ou pe swiv laktialite, se kan le piblik pe reazir, li pa pe reazir akademikman, li. Li pe reazir avec l'opinion de quelqu'un. Quelqu'un vient faire un débat sur son opinion. Mais quelque part, le plan lui-même, hein, reste un peu flou. Le plan de l'exécutif, si tu veux, de l'exécutif qui travaille, est un peu flou. Ça vient, ça te fait un grand flafla. Finalement, quand tu regardes, mais il y a pas grand-chose qui se passe. Il y a pas grand-chose, tout est fait pour mo bizin meyer ki lot. Justement, mais le pays est en train de, pas de stagner, mais de, et dans l'attente. Il y a une attente énorme que je vois. Me zisteman, kan nou get inpe tou sa bann zafer la, Maria, se ki le gouvernman pe azir, nou ena enn lopozision ki dan parlman, li ena so bann, par rapor a seki pe propoze, ki zot pou reazir? C'est ça. Si nou, kouma dir, nou ti dan lezot pei, kot enn depite ti kapav amenn enn proze de lwa, ki sort de lopozision, ki dir sa, ti kapav debat lor la, me vandredi tanto, zot nek al lor sit de Lasanble Nasional, zot trouv enn proze de lwa pe pase, petet first reading, second reading, third reading, zot gagn zis samdi, dimans, lindi pou prepar enn diskour lor enn bill. Oui. Donk, sa osi, le jeu est très court. Parfwa, li pran kelke semenn, parski ena bann delay, ena tou bann zafer ki pase dan le parlman. Mais c'est arrivé un jeu. Un jeu, et quelque part, parfois, ce sont des trucs sérieux, mais qu'on traite avec beaucoup de légèreté parski mo bizin meyer ki lot, mo bizin fer sa parski mwa ki ena pouvwar, ah ben mwa, mo zis lopozision. Pei la nepli trouv li. Li parey kouma, ben, lafam osi nepli trouv li. Zisteman, mo'nn koz avek Aurore Perraud ena kelke semenn, li osi, li preske lor mem E pourtan, se enn bann dimoun ki ou'nn forme dan enn lorganizasion ki ou ti ete dan lepase. Oui. Pourquoi ? Parce que justement, comme je vous dis, c'est une décision, ça, hein. Li parey kouma enn zafer, ok, mwa, mo enn fam, mwa, mo pou koz koumsa, mwa. Pour moi, aimer est une décision. Ce n'est pas un sentiment seulement, tout juste, juste un sentiment. To ofer mwa enn fler, la. Non, to ofer mwa enn fler, ah, me sa ve dir to kontan mwa. Non. Une décision, une décision, c'est malgré tout. Ok, mo pran enn desizion, mo le vinn l'exécutif du gouvernement qui veut gérer ou emmener Maurice quelque part pendant 5 ans, ben, mo ena enn plan. Sa, c'était beau, hein, sur papier. Me apre, petit à petit, to pe bizin lager pou ki sa plan la marse. Mais quelque part, ben, moi, je trouve que on se perd à Maurice. Parce que le pays n'est pas en première ligne. Le pays, quand je dis le pays, je ne dis pas une partie de la population. Je dis le pays, c'est tout le monde. Nous avons du mal à être une nation mauricienne. On ne se retrouve pas. Me kouma enn etranze dan Moris, je veux dire, zot trouv tou kalite zanr de popilasion mondial la, Moris, je veux dire, zot well off, nou pena tribi, nou pena sef de tribi, nou pena sa bann zafer la. Ils sont dans la vie active de Maurice ? Au contraire, tout est fait. Pourquoi ? Il n'y a pas que les policies qui sont faites pour cela. Il y a le Mauricien. Qui est le Mauricien ? Vous et moi ? D'ailleurs, le Mauricien n'existe pas. Nous sommes des citizens of Mauritius. Le Mauricien lui-même, nous ne sommes pas. On dit qu'on est Mauricien. Mais dans la Constitution, qu'est-ce qu'il y a ? On te dit indo-mauricien, sino-mauricien. Non, mais ça, c'est juste pour les élections. Mais c'est ça, justement. Ça ne s'arrête pas là. Il paraît que tout le temps, je t'ai dit ça. To oblize ena enn parti politik, c'est-à-dire enn kouler, enn parti naturellement, pour que tu puisses prendre un gouvernement. Ok ? Mais quand on arrive à être le gouvernement, tu n'as plus de couleur. Ta couleur, c'est rouge, bleu, jaune et vert. Je suis fatiguée d'entendre « nous ». Ah ben, ki arive, bann lezot la ki arive, pa la, pa existe. Ça, c'est une politique que je ne me retrouve pas. Me li la depi ki nou konn Moris, 1967, mwa, mo'nn fer lot la. Ti ena enn klivaz an 67, leleksion de 67, ti ena enn klivaz. 48, ti ena enn klivaz, me apartir de 83, nou rant dan enn espes sant sosial, inpe drwat ou de gos. Pa kone. Le parti le pli agos, li vinn adrwat, le parti le pli adrwat, pou ne pa site le nom, li vinn agos. Donk, nou pena klivaz la dan Moris. Amwin ki ou dir mwa, dan kote ena Rezistans Alternativ, ki ena enn lot, ki ena li bien, bien defini. Écoute, puisque c'est un sujet qui m'intéresse, je vous dis franchement, je suis en train de regarder partout. Pourquoi ? Pour pouvoir retrouver cet idéal que je recherche, qui n'est pas difficile. Mais là, en ce moment-ci, tu me dis depuis 2020, ego. Ego, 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 et le pays est en train de perdre son identité. C'est-à-dire ? C'est-à-dire que, à force, c'est pas maintenant, hein, depuis longtemps, tu me dis ça, et je regardais ça aussi, hein, c'était un contre l'autre. Enn kont lot, mo pli for ki twa, mwa ki ena pouvwar, pouvwar dan mo lame. Me ziska kan pei la kapav sustain that? Parski lapopilasion kontan sa. Je regarde les commentaires sur Facebook quand j'ai le temps, mais je me fais un devoir pour pouvoir justement regarder. Il n'y a pas que mon entourage seulement que je dois regarder si je veux avoir une opinion. Sinon, dan mo lopinion, mo pena lopinion. Besoin, j'ai besoin d'avoir ça. Donc, et quand je regarde ces remarques-là, je te dis, j'en prends plein la figure, hein. Donc, le clivage est là. Il y a encore, ça existe encore. Et c'est pourquoi je te dis, le mauricianisme n'existe pas. Personne ne te parle du bien du pays. Pour le bien du pays, tais-toi. Tou dimoun pe paret dan bien. Pour le bien du pays, tais-toi. Maintenant, quand tu regardes, tu n'écoutes pas l'autre. L'autre n'est pas obligé d'avoir les mêmes façons de penser. Quand je te disais la formation, de tout le temps j'ai parlé de ça. Formation. Formation, c'est pas lui faire la personne avoir la même manière de penser que toi. La formation, c'est prendre la personne avec ce qu'il est et le faire devenir. Qu'est-ce que je veux ? Je voudrais, moi, qu'un Mauricien se sente Mauricien. Mais il faut que je l'écoute avant. J'ai comme l'impression que beaucoup de personnes ne sont pas écoutées. Et d'où ça émerge des leaders qui écoutent, mais Écouter sans entendre, sans entendre. Sans transformer cette écoute. Wi, parski le rol de lider, li ase. Zis pou vinn lider, lider. Non, mo konn bien bann striktir politik, zot lider, se tou enn striktir ki met zot dan zot plas. Mo lerwa. Non, sa ou pe dir, pa mwa, non, mo dir. Non, mo pa ziz personn, mwa. Moi, je ne juge pas. C'est simplement, ça m'attriste de voir tout ce potentiel. Le Mauricien, c'est un peuple qui a des valeurs, ok, qui est passionné. Vraiment, hein, nous avons la passion dans la peau. Mais cette passion-là, il faut la canaliser, cette passion-là. Tu ne peux pas juste former et tu ne transformes pas. Wi, parski kan nou regard, kan nou get inpe, ba, eleksion Moris, ena 60 dimoun. Dan ninport ki striktir politik, ena plis ki 100, 120 dimoun. Wi. Donk, oubien, premierman, antan ki lager pou gagn tiket. Mintnan, kan ou dan enn alians, dan lamwatie la, ou bizin tir lamwatie ladan. Ala li la. Donk, sa dwa et the 30 best. Wi. Ou pa pou dir mwa, sirman ou swiv football, ou pa pou met enn boug ki blese a zwe enn match a 6 pwin. Wi. Donk, oubien enn boug ki pa kontan ou. Ki pa bwar seki ou pe dir e ki challenge ou defwa. Parski se sa l'être humain, tu dois challenge. Par exemple, mwa, mo dir twa, oui, tu n'es pas mon leader. Tu es le leader du parti. Ok ? Me la, tu peux pas être mon leader. Mo interroup, les mwa. Ou rant dan enn sistem politik, wi, enn infrastriktir politik. Wi, wi, wi. Ou kone avek kisannla ou bizin marse, ou bizin mars ar lider. Ou bizin, e sa, me si ou al devan li dan laport, dir, "Oh, mo pa ou lider," be, zame pa pou tiket. Atann. Be, lider pou dir, "E, fer sa ale, pa kone, met li dan kan, be, gard li dan rezional laba, mo pa anvi trouv so figir." Sorry, mo kri. Ena enn manier fer, ok? Mo pa pou kapav ansans twa, kan mo pa'nn kapav regle seki mwa mo panse avek twa. Donk alor, mo pa oblize. Moi, pourquoi je viens dans un parti ? C'est pour emmener des transformations dans la société mauricienne, pour être plus juste. Donc, tout ce qui est là dans Tou seki, tou kandida potansiel. Wi. Kouma dir, tou kandida anvi. Wi. Tou manm ki rant dan ninport ki parti, ki li extra-parlimanter, ki li parlimanter, mazoriter, dopozision, zot anvi sa. Me ki proze mo ena? Se sa ki bizin definir. Mo pa kapav vinn enn kandida ki ena tiket, zis parski mo pros e ki mo dir twa, wi, tou seki to dir. Mo bizin ena enn Se lor la ki nou bizin debat, pa lor mo personalite, lor ki mo ete, ki kouler mo ete, ki fami mo ete, ki, nou bizin get mo kontribision pou le pei. Me pa sa ki bann elekter gete. Ditou. Ditou. Ni elekter, ni bann soz de parti. Defwa, to ale, e la tandans de Morisien, se de vote blok, de vote le parti. Me parfwa, dernie la, sa vedir pa vot blok ditou. Wi, parski sa, depi koumans emerze. E to rapel sa kanpagn nou ti fer, One in Three pou lefam? Non. Sa ave marse, hein? Sa ave marse. Zis pou etablir, bizin etablir bann baz. Si to le avanse, to bizin enn plan. E plan la, li pa kapav direk, mo ekrir enn papie. Abe, sa plan la selman ki bizin, sa plan la, li bizin teste. E teste ki? Sirtou pa et mwa ki ekrir li. Me la pe fer ou, kouma dir, anvi fer ou plezir. Zisteman, nou koz sa dan Vilazwaz, kan get dan Vilazwaz. Ena sertin biltin vot, be, inn koupe transe, inn koup madam la. Parski ena sertin dimoun panse ki zot plas enn madam, se pa dan enn konsey vilazwa. Wi. Me pourtan, dan Moris, ti ena enn lepok, enn sertin lane, pandan 2 zan, ti ena sa kanpagn, One in Three. Be, li bann trwa nou. Parski pa pou donn nou, pa pou donn nou, inposib, posib. Me nou gagn li kanmem, hein. Dan nimero 4. Wi, ou kapav gagn, ti ena trwa madam ti poze, trwa madam ti gagne. Oui, tu vois, ça veut dire que c'est possible. Tu vois? Wi, me sa, me sa, li bizin dan enn mouvman. Volonte deryer. Li bizin dan enn vag osi. Enn volonte deryer. Pa parski mo bizin kontan, parski ena zis trwa, ena trwa madam, hein. C'est pas ça mon but. Il y a une partie de la population, li ti kapav misie osi, une partie de la population qu'on n'entend pas, qu'on ne voit pas, qu'on ne prend pas en considération, qu'on n'écoute pas. Eski sa bann dimoun la vinn de lavan? Si ou res trankil par le kote, ou ekout radio, dir, "Ah, li ena rezon." Ale. Se la, Pierre de Curepipe, Sanjeev de sa, le ti boug de Providence ki pas inpe lor Radio One, to dir, "Ah wi, mo dakor ar li," me watin, ou bizin pran telefonn la, ou telefonn Finlay, ou telefonn mo bann kamarad Prem Soupol, Bayabib, tou, Mervyn, tou sa la. Se sa ki arive dan 2 zan e ki port so frwi. Parski mo'nn trouve osi, dan le nor ti ena enn madam. Sa mizer zot fer li. Sali, zot sali li. Li oblize ale. Parski you have to be evil to fight the devil. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Enn politik, sa, se pou le bien de ki? Se pou le bien de mon propre ego. Le pei, le vilaz, li pa enn priorite. Wi, parski bann vilaz la, zot kontrole par le District Council. Setadir, tou seki deside dan District Council, se zis bann, Tu crois c'est le District Council? Moi, c'est le gouvernement central. Ou amenn inpe pli lao. To bizin gete nou osi, 5 minit, to bizin konn gete osi. To pa kapav nek zis dir, "Ah non, sa sort sur le District Council." Ah ben, kan to get la realite, non? Nou pe koz inpe lor sa three in one la ki'nn aplike pou bann ka dan bann eleksion rezional, setadir vilazwaz e minisipal, e ki pe, minisipal ki sipoze pe vini lane prosenn. Eski ou satisfe de la partisipasion feminin dan bann eleksion? Dis-moi comment est-ce qu'une femme peut participer dans ce genre d'endroit où c'est déjà la course? Bien. Bon, krwar si enn sportif, la nou dan la sezon ipik, nou pa prepar seval la depi enn zour avan lekours, setadir la demin, nou fer li galoupe. Se tout enn training, se tout enn, Ala li la. Ala li la. E inn telman diviz se size, inn telman fer sa size la vinn comme si de rien n'était. C'est un droit fondamental de l'homme, ça. On ne peut pas faire de discrimination. E la, nou pe fer diskriminasion legal. Kifer ou dir li? Se o sein di parti, sa. Tomem, twa, to'nn dir mwa, pena fam. Mo pa dir pena fam, il y a peu de femmes. Ki sa fam ki pou kapav al pas tou so letan lager? Bizin ena lemo volonte osi. Bizin gagn lanvi fer li. Ah, to bizin gagn to sans avan. Eski enn fam, la, dapre seki mo pe trouve, hein, pou ena lalians de tou kont enn. Ok? Eski to trouv enn fam pou gagn enn plas dan sa lalians la? Mo trouve ena bann fam. Mo pe koumans, ena de trwa fam ki nou kone, ki zot deza lor lalis, petet zot bann tiket inn fini prepare. Nou kapav dir bann non la tou, me non, par respe pou bann la, atann, mo dir, mwa, mo dir sa an 2020, apre 2024, demin zot gagn lager. Ena de trwa dimoun, nou fini trouve, ouver lizie, ou fini kone kisannla ki pou gagn tiket. Wi. Ce sont les députés actuels. Ou rod bann depite dan lopozision aktiel, grandman ki zot pou gagn. Ladan, mo trouv tou seki dan lopozision, bann madam, zot ena zot plas. Voilà. Zot ena zot plas parski mo pe swiv zot tou. Ena ladan, comme je vous dis, il faut accompagner. Par exanp, ti ena enn ladan, li ti poz enn kestion parlimanter. Enn PNQ. Non, PQ, PQ. PQ, ok. E laminis, ankor, pa ti reponn. Me sa, se enn zafer ki le Speaker, par exanp, ki bizin met lord ladan. E le Speaker, olie fer enn tapaz, li pran so rol o serye. Li demann li, eski to ena kestion siplemanter? Non, pa bizin ankoler, parski to pa la pou twa la. Dir wi, to reformil kestion la. Parski kan Speaker, non. Zeneralman, ou pa kapav reformil enn PQ. Si, ou kapav reformil li. Non, non, kan li ekri, li ekri. Ou get dan sa kestion la, ou bizin reazir ladan, parski ou pa pe la. Ou pa kapav reazir lor enn kestion ki pa'nn, me atann, ki pa'nn repondi, Mariana. Poz mwa kestion, les mwa reponn. Ok, s'il te plaît. Right? To reformil li oubien to met li enn lot manier. Wi. Konplemanter. To remet enn zafer, enn size ki ena ladan. E lerla ki arive, parski Speaker ki ena tou pouvwar dan sa soz la. Speaker inn donn twa enn pers. Se mank d'expérience. Tu vois? Cette expérience-là, ben, tu veux pas répondre, mais là, tu es obligé parce que le Speaker qui te demande. Moi, je n'ai rien à faire. Kan mo get inpe, si mo met sa repons la, ant sa depite la ek sa minis la, nou get enn PNQ kot inn dir koup mikro. Lakestion res tou sa la, kan ou anvi poz kestion, ou pa reponn, lexekitif kapav pa reponn. Nou kone ki enn minis osi, inn refiz osi sa depite la enn kestion ki ti inportan. Me eski se ilegal? Kan nou get lalektir Standing Orders, wi, le minis ena drwa pa reponn. Me kot to pou ale sa? Si li ilegal, me ki linstans to pou ale pou fer sa? Eski li kone? Non, mais ça fait partie du jeu politique aussi, hein. Voilà. Ça. Tu vois? Et c'est pourquoi il te faut saisir, pa zis get enn kote kot, ah ben, mo pou al lakour, me dan 5 an, to gagn to repons. E lerla ki arive, kisannla ki pe perdi li? Se pa le peyi. Mintnan ki peyi la pe bizin so repons li. Mintnan ki peyi la pe bizin al de lavan. Mo la zis pou 5 an, mwa. Pa kone. Ale, donk, enn gouvernman, an prinsip, 5 an, parski c'est inscrit dans notre constitution. Ok? E pandan 5 an, li bizin fonksione. Li bizin fonksione sa demokrasi la. Me si to aret twa lor, ayo inn dir mwa sa. Me peyi la ki ena pou fer ladan? Mais c'est le rôle de la députée et des backbenchers, nou dir tou de kote osi, Se zot rol, poz bann kestion ki dirize ou non dirize. Pa selman sa. Enn ladan, inn aksepte ki li bizin servir lepei, li refize parski mo pa koz ar li. Me parfwa, sa bann depite la, maskilin ou feminin, zot redeval ou sef di parti, parski Se tou. Mwa, mo ti enn sef de parti, mo remet twa lord. Ti ena enn. Non, me sa zafer la diskite lavey, sa, Maria Naran. Kan ena bann rankont parlimanter, fini kone sa kestion la, kot pou ale, kisannla pou pa anbarase, kisannla. Je sais, mais est-ce que c'est une pratique qui emmène le pays devant ? Sa amenn politikman seli ki repon devan. Sa amenn politikman, dir, bon, to pou poz sa kestion la, lot la pou dir, ah ouais, pou poz sa, mwa, mo pou avoy enn, si mo resi mete, mo met enn ti pikwi, mo ranvers sa. Eski to bizin tou enn armada? Armada. Armada d'une, comment on appelle ça ? Au Parlement pou fer sa ? Wi, parski se le jeu demokratik, parski de lot kote. To pe itiliz personelman, kan mo dir twa, to ariv dan parlman, to pa rouz, to pa oranz, to pa ver, to pa ble. Se lepei. Mo aval. Mo aval mo inkapasite. E le parlman, li pa fe pou ke on se tape dessus non plus. Lopozision osi, li ena so rol a zwe dan enn demokrasi. L'exécutif et l'opposition, les deux sont importants pour un pays, pour une démocratie. Wi. Me la, se enn lager. Mo anvi pran sa, Ozetazini, ou ena bann demokrat, bann repiblikin, se bien divize, lepei divize an de depi de long zane. Wi. Moris, nou tou marye pike. Ou dir mwa, sa kat parti ki dan parlman la, a enn serten moman, zot ti partner. Wi. Donk, to marye, to divorse, to fianse, to zoli mamzel, to tou zafer. Me kan ou dan parlman, se mwa mo'nn fer sa, twa to pa'nn fer sa, rapel dan lepok intel ti fer sa, kan se la ti la, wi. Ena zis sa mem pou dir. Wi. Parski zis sa, hein, me lepei elmem se perd, tout comme, je te dis, la face. Par exemple, pran enn zafer ki ti dir, nou enn parti zoli mamzel. Pa dakor, mwa. Ki ena zis zoli mamzel pou to servi. Wi, parski se lafianse, hein. Twa, pena okenn valer mamzel la. Be, parski enn zoli, le mo zoli, le mo zoli, li, sa petet ou, petet avek ou. Petet pou ou. C'est une discrimination. Ce n'est pas possible de trouver des trucs comme ça. Et en plus de me dire, tu fais de la politique, ça, je ne suis pas d'accord. Non, me se inpe dan sa mouvman, inpe MeToo, MeToo, mintnan nou politikman, nou telman tou, nou telman politikman tro korek ki bann zafer ki ti pe pase dan le, avan, nepli akseptab valer di zour. E pourtan, bann la pe fer li ankor pir. Oui, c'est ça que je te dis. Pena okenn exekitif pou lepei. Pourtan, to pret serman, non? Mo pe lir lakonstitision la. Pa expre, parski mo dir, be, mo pa kapav res investi. Et c'est un sujet qui m'intéresse, ok? Je suis en train de lire ça. Mais vous autres, à part, il y a encore, hein, parce que je suis en train de suivre aussi Rezistans pour pouvoir savoir quelles sont les choses à proposer, parce que to tousel ki, mo pa sa kantite briyan la, mais ça m'intéresse. Et ça m'intéresse parce que j'aime mon pays. Et je vois des opportunités dans tout sa bann traver la, mo trouv loportinite la. Me fode ki sa sorti dan bann selil griz, kouma nou apel, li al lor terin. Kan li al lor terin, bizin konn vann le prodwi. Ala li la. Se sa tou le problem. C'est là où ça blesse, où ça bloque. Parce que tu peux avoir, pa enn sel dimoun, enn group dimoun, setadir enn parti, dan sa parti la, pa tou dimoun ki pans parey, ki ena mem lide, ki ena mem dan sa parti la, to bizin konn evalie, twa, to enn lider, twa. Evalie la pertinans de proze. To pa kapav vini, mwa, mo vinn kandida, fer mwa vinn kandida, parski to kontan mwa. Non, bizin tou enn travay parski, bon, mo panse ki si bann la pou pran enn zenn kandida ki premie fwa pou al dan eleksion, li bizin enn ti bank vot kelkepar, li bizin dir, "Eh, bos, mo ena 1000 dimoun, mo ena enn bank vot 1000 a 2000." Pou kel afer? Pou bann dimoun vot li. Ki zis parski dimoun bizin vot mwa, sa mem tou. Wi, be sa, kan nou get enpe enn striktir enn parti. Me zisteman, pa ariv ler kan so bann, enn dirizan ale, mo pou dir li, sa komite dan sa sirkonskripsion, li disparet al dimoun la. Wi. Savedir, ena sertenn soz dan Moris ki kapav dir li lor bann platform, bla, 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 me dan la strik, dan la realite, sa tourn otour d'enn personaz lokalize. Wi, mintnan, ena enn parti, so bann manm inn koumans ale. Inn ale, be, to trouv enn ale, lot ale, lot reale, lot ale, lot revini, lot reale. Res an plas mem. Pourtan, se enn parti ki a fe sanz lesoz o nivo de ledikasion, zot. Wi, me petet enn problem dego, petet enn problem dego osi. C'est ce que je te dis. Parski mo kone kisannla ou pe dir, mo kone bann personaz ki ou pe dir. Be, mo sipoze linterview la interes zis bann dimoun ki interese an politik enpe. To konpran? E mintnan, politik, se enn size tre inportan pou enn pei. Ou pa kapav interes mwa enpe. Mo tann dir. Eskiz mwa, to bizin al verifie. Si to le vremem. Politik, se kiksoz de tre serye, sa, hein? Li pa enn match football, sa. Li fini al match football. Me, sa mem konbien letan mo nepli retrouv mwa, nepli, ki politik ki ena isi? Dir mwa. Ou ena, kouma dir, nou, lefe ki depi 1983, nou enpe dan le sant. Mwa mem 82 osi, alor. 82, nou dan enn sant ki tou dimoun dan sant. Ou kapav met enpe Rezistans Alternativ ki enpe pli agos, me apar sa, non, pe, non, parski zot tou marye ansam. Zot ena preske mem filozofi, parski entel inn travay lot la, lot la inn travay la, se, me dites-moi, est-ce que le pays est gagnant dedans? Sa se bann elekter ki pou kapav donn sa repons la. Eski ou pa santi ou bien dan pei la? Ena dimoun dan sirkonskripsion, li santi bien. Est-ce que tu as remarqué qu'il y a beaucoup de jeunes qui émigrent en ce moment? Wi, sa, mo toutafe dakor, parski mwa, mo konn enn dokter, li sa, mo konn enn dokter, li kesie dan enn sipermarse, pena travay. Parski li met dan so latet, mo eskiz mwa o nivo di dokter, sa fami, ki li bizin rant dan gouvernman. Si pena, si PSC pa, si pena sa, ki li fer? Wi. Bann zanfan pena plan B. Ah, par kont, ena enn lot parti de lapopilasion, li dir, "Mo pa pou rant dan sa gouvernman la, mwa. Mwa, mo pa travay pou gouvernman, mwa." Wi, me kapav sanz lavi kan so parti pou o pouvwar. Sa, se enn lot laspe. Ena de laspe ladan, Marianne. Ena bann dimoun ki dir, bon, ekout sa. Me li pena mem plas la. Ena anvi travay dan gouvernman la, li pa kapav. Par exanp, le medsin. Mwa, mo konn enn medsin. Mo espere pa sa ki isi la. Hein? Li pa ki isi, pa sa ki isi la. Non, non, non. Enn medsin, zenn, hein? Be, natirelman, kot linn al etidie, be, bann la pa rekonet so sertifika isi. E li bizin fer 2 an dan enn lopital isi, piblik, pou li kapav sertifie. Linn fer li, be apre 2 an, pa pran li. Be, la ki nou dekouraz li. Wi, se enn move, me an mem tan, sa a ete enn move swa. Sa a ete enn move swa lekol. Li inn pran sa desizion la. So bann paran inn pran sa desizion la. Non. Lakominote inn pran sa desizion la. Non, me li ki anvi vinn dokter, Marianne. Pa mwa. Non, lakominote ki trouve pa. Sirtou pa lepei ki fer li vinn dokter, hein. Bon, bizin poz li sa kestion la, kifer li anvi vinn dokter, alor. Wi, nou fini poz li sa. Parski se enn bann metie ki mo relie li a lapolitik, ki fer ou rant dan parlman? Dokter, avoka, kontab, wi, sindikalis, wi, ena sindikalis. Enn pake pena nanye la osi la. Wi, nou pa koz zot kalifikasion, zot dan parlman, zot gagn zot lapey, kouma tou enn sakenn, me se laport ouver. Wi. Me ena bann dimoun ki, dan zot stratezi de travay, zot bizin gagn enn plas dan gouvernman. Ki fer enn trenn. Zot inn trenn pou ariv a enn bi. To konpran? E se sa ke Moris a bezwin. Moris a bezwin de ceux qui font des plans, pa bann tirer plan. Ki fer ou dir bann tirer plan? Tirer plan, mo vini, mo ena 100 dimoun, 1000 dimoun pou vot pou mwa, donk alor mo bizin kandida. Vot pou twa ki fer? Wi, parski bann dimoun la fer li konfians. Kouma? Me wi, fer li konfians sir kwa? Si mo donn li enn dipin mezon, se enn personalite. Ah non! Mo donn twa enn dipin mezon toulezour. Ah be, natirelman, mo vot twa. Si mo dan sa zeron la, hein, parski poukwa? Parski se sel alternativ ki dimoun la ena. Parski li pli emosionel. Ou donn li enn manze, wi, wi, ou amenn enn ti bor lamer, li pou kontan. Enn kalifikatif tre inportan, fidel. Nou tou fidel a kiksoz. Rekonesan. Nou tou fidel, kom et imin, rekonesan e fidel osi. Zour mo zanfan inn al dan prizon e ki to vini, to devan mo laport, to al tir mo piti dan prizon. Ziska mo mor, mo pou redevav anver twa. E si mwa, mintnan, shame on me, mo servi sa pou mo gagn vot, pou mo reste dan plas kot mo ete. E kan mo ena mo plas, ok, kan mo gagn plas la, mo pa fer okenn plan pou ki sa piti la pa al dan prizon. Non, si mo get inpe parti par isi la, mo bizin servi 40 000, 50 000 dimoun, sa va et difisil. To konpran? Me, par kont, si to konstan dan seki to pe fer, to enn potansiel kandida. Setadir, konstrir set imanite. Toultan mo revinn ar twa sa. Il te faut construire cette humanité. Tou sa bann gran, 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 gran leaders ki'nn gagne la. To get Mandela. Kouma li koumanse, hein? Me lakonzonktir, li pa parey. Li pa parey. Li ete pir. Wi, li pir. Pir. An plin apartheid. Pir. Klivaz la ti kouler, ti nasion. Me ki? Ti fizik. Pourtan, li fer prizon li osi. Ok? Li arive apre. Li pa vinn prezidan. Wi, parski lakonzonktir, bann presion ekonomik, bann presion politik, inn fer ki ti bizin fer. Ek sa ki ti fer, hein? Se bann Afrikin mem, me sa pa nanpes, sa pa nanpes ki ena politik ki la fe. Wi, non, il a été trahi. Wi, qu'il a été trahi. Dan lapolitik, traizon, wi, se enn... C'est le peuple qui a fait. Et ce peuple-là, tu peux me dire que ce peuple-là a été, à l'époque, zot ti bizin dokter, zot ti bizin, sa pep la ti dokter, ti tousala? No way, Jean-Claude. Par exemple, la, mo pe regard, il y a pas trop longtemps, j'ai emmené un groupe pour comprendre ce qui s'est passé à Wakashio. Oui, il y a eu Wakashio et tout ça là, donc correct. Mais pas moi qui gère ça, hein. Mo'nn al donn koudmin, oui, en tant que citoyenne. Mais c'est là où ça a commencé une opportunité pour l'île Maurice. Erezman Bruno Lorette la. Ki Bruno? Wi, mo pa kapav swiv Bruno, mwa. Mo pa dir, oh, pe dir mwa enn oportinite, Maurice. Non, l'île Maurice s'est exprimée. L'opportunité, non. L'île Maurice s'est exprimée. Pas de couleur, pas de race, pas de position sociale, pas de tout ça là. Nou tou inn fer li, inn al koud. Mo direkter konpagni, mo'nn al koud, mwa. Lot inn al swiy lapay, inn amenn so piti. Inn fer boum. Pou ki? Pou sov lepei. Voilà, il a. Tu vois, c'est ce que je te dis, c'est une opportunité. Et qu'on est en train de vouloir écraser cette histoire-là. Me inn deza kraze sa zistwar la. Au vouloir. Pa pou ekraze sa. La mémoire, tu peux pas écraser. Kan trouv inpe, kot mouvman la inn arive zordi zour? Ki mouvman? Me bizin enn mouvman. Mais non, il y avait pas de mouvement, les gens sont venus d'eux-mêmes. Wi, me bon, personn pa'nn dir bann 125 000, se pa 100 000 dimoun al desann dan Port Louis. Sa, se apre sa. Li pa fer nanye, sa se enn de konsekans. Jean-Claude, to pe ankor parey, tom dan mem piez ki tou dimoun tonbe, mo bizin swiv kikenn. Mo pa'nn swiv, mwa, mo pa'nn tom dan piez la, mo pa'nn swiv li, mo pa ti dan manifestasion la. Mo pa bizin X, Y, Z pou ki mo servi mo pei. Le Wakashio, le naufrage, l'huile surtout, dans la mer, a démontré que le Mauricien n'a pas besoin d'avoir un leader. E li'nn pran seki ena de plis, mo'nn tann dir. Mo'nn tann dir ena delwil. Mo'nn tann dir mo kapav fer kiksoz. Wi, sa se... Eski enn sel lider inn lev so telefonn, inn telefonn tou dimoun, inn dir li, gran meeting? Non! Sel zafer ki inn dir, mo bizin zegwi, mo bizin sipa sarlong, mo bizin sipa ki zistwar. Sa se le kote... Me pa ena mem enn lalis pou dir komie, li pa'nn bizin fer sa. Morisien kapav, lepap vini, ki ena zis katolik laba. Tou. Ena enn kominote, j'ai vraiment apprécié ça, parski sa se Moris, sa se lafors de Moris. Li'nn al ofer enn bouke li. Pourtan, kan to get lapolitik, lapolitik to adverser, ki adverser? Nou ena li, me selman pa kapav lev latet pou le moman. Me se lokazion la de lev latet. Ou pa pou vini kan, ala li la, kan le Premie Minis. Kan la, mo repoz pli kalmeman, ou pa kapav sorti, ou dir mwa koumsa. Ena sertin group politik, souvan dir li, ah, bizin kone kan eleksion ete pou nou prepar. Me se pa lavey ki ena pou enn eleksion, ou pa rod 60 kandida pou vini apre, ou gagn 42 vot, apre ou dir ou sistem la pa bon. Le politique, ça se construit, ça se décide. Tu ne peux pas décider à faire de la politique pour les mauvaises raisons qui ne profitent pas au pays. Au pays, ça veut dire tout composante de la société mauricienne, ki to propriyeter konpagni, ki to travayer, ki to somer, ki to vie, ki to andikape, ki to fam. Bon, dernie karder, nou pou evok inpe lasitiasion. Wi. Ant le gouvernman, li, le MSM pe fet so 40 an. Azordi, mo krwar, se le dernie meeting dan le nimero 8. Ah bon? Apre, le Premie Minis sera a Rodrig pou enn vizit ofisiel. De lot kote, kongre. Ena enn kongre di Parti Travayis, enn maryaz, pa kone si zot fianse, si zot ansam, me zot ena enn akor de prinsip. Un petit peu plus à l'ouest, je reviens vers le LPM. Bon, nou kone Linion Sitwayin Morisien inn retir li a gran kout fraka dan Pointe aux Sables, kot mo abite laba. Kouma ou trouv inpe sa? Ben, li pe bouze omwin, hein. Mintnan, ou konn mwa, mo pa dan okenn parti. Non, bizin enn... Atann. Non, non, non. Mo pa kapav, mo pa retrouv mwa. Ou kapav kre ou parti? Mwa, mo al kre ankor enn lot divizion. Parski enn parti, se enn divizion. Wi, enn parti de. Se enn divizion. Par exanp, ena enn sel parti ki tou dimoun kont li, swadizan. Pa kone mwa, hein? Swadizan. Se seki mo tann dir. To konpran? Me parski mo pa'nn rant dan so bann dekoupaz d'elekter e de... Non, me sa, mo pa'nn rant ladan. Me sa, tou parti fer li sa, mo kone, tou parti, me selman, mo trouv li, mo konn li. Nou trouv li, alor, nou kone. Mo konn li, mo trouv li. Ok, kan mo trouv bann pion pe rant, mo dir, ah, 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 twa la. ankor dirty politics, ok? Non, se politik a la morisienn. Non, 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 dirty. Li kapav morisienn, mwa, mo dir morisienn la pa existe, ha. It is dirty politics. Morisienn, non, nou tou citizens of Mauritius. Kouma trouv inpe sa, le gouvernman, mo krwar, ki swa avek Collendavelloo, so Alan Ganoo, so Steven Obeegadoo, zot inn pret serman dan meeting, dan kongre, ki zot ansam ziska omwin prosenn eleksion. Tre bien. Zot ansam ziska sa lezislatir la fini. Me de lot kote, mo repoz lakestion, Parti Travayis la antann de lespwar, pa ankor konpran. Parski so baz, se kwa? Met le gouvernman deor, se... Ala li la, samem tou. Enn plan sa. Morisien kontan, ha, vedir pou met sa gouvernman la deor. Ala li la, parski zot pe servi ankor enn fwa lapasion de Lil Moris. Nek lir sa bann komanter, mo pa dir ki li tout Lil Moris, parski boukou pa komante osi. Ok? Zot pa komante, zot pena okenn lopinion. Oubien zot ena lopinion e zot pa interese al debat sa, parski sa pa servi nanye. Ok? Right? E kan to pe lir sa, to dir, zot la, zot friyo, palab, sa. C'est des palabres. Me an mem tan, kan to fer, par exanp, kan to fer travay sosial, se enn de bann fleo de la, se enn de koz de la mizer, hein. Pa mo dir lapovreté la, hein. De la mizer, se le palab. E mintnan, kan to get bien, palab la kot li sorti, se parski li dan nou, li dan ADN. Pa telman dan nou ADN, me dan nou listwar. Sa ki nou pa kone, ok? ADN, li dan to disan, me listwar. Listwar, li form nou koumsa. Parski sel manier nou ti kapav kominike, se an fezan palab. Pa ti ena portab la, pa ti ena interview, pa ti ena tousala. Non, ti ena bann zournal, ti apel sa lagazet Sifon Ble. A lepok, ti ena bann palab. Toultan ti ena palab. Me kisannla ki konn lir? Sa, se ti enn lot. Ala li la. To konpran, kan to fer Sifon Ble, to pe edik enn dimoun enn manier. Seki inn disparet mintnan dan lapres morisienn. Ah ben non, to'nn gagn ledikasion gratwit. Boukou dimoun pli edike mintnan. Non, boukou. Zot lir, zot al lor Facebook, zot al, me, mo pa pe zize la, mwa. Me to bizin analize. Pou ki to... Me kouma mo kapav analize enn diskour d'enn minis, d'enn opozan politik, d'enn reprezantan koni de lextra parlimanter, kan mo pa kapav? Wi, li'nn dir, lelandime, mwa ki, depi 17 an, mo kouver konferans de pres, ena boukou inn dir, ena boukou zafer ki'nn retourn ves, mo kapav dir, e ki mo pe reantann pe vinn de lavan. Li zis enn propagann, apel sa. Me kan to'nn ariv laba, ok? Laba la, kot sa Speaker, hein, pou bann dimoun la, Parlman. Dan parlman. Ok. To pa kapav ena kouler, ena enn sel konviksion to bizin ena. Kouma mo dir, ou redevab an sef de parti. Si enn manb di gouvernman, sa lalwa ki ou pe mete la, ou pa santi li, ou pa santi li. Ena bann lalwa ki'nn pase, ki ti vreman sansib dan sertenn kote. Ou ena enn pwa a peye sa, si ou dir ali non. Bann, ou pe vinn eleman feb di parlman. Si ou dan konsey de minis, bann la pou pintir ou, e ou lider pou pran ou dan kwin, ki to pe fer, fer atansion, sa kapav kout twa prosennman enn tiket. E to kone dan nou konstitision konbien fwa se la prerogativ di Premie Minis? Wi. Sa, se enn danze, ok? Dan nou konstitision, se enn danze. Parski in his own. Right? Enn. De, le Prezidan de la Repiblik. 35 fwa dan la konstitision, in his own judgment. Dan la konstitision, ena enn rol pou le prezidan. Bien sir, ki tre... E li mem sa, me selman li bizin konsilte le Premie Minis, li konsilte, wi, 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 li bizin konsilte. Me apre, li fer amandman pou ke sa, devienne enn parti, an konsiltasion. Donk, pou lemoman, ena bann konsiltasion. Dir wi, dir non, bizin konpran ki sa dir konsiltasion. Me c'est un peu normal aussi, parce que sinon, to donn le président le pouvoir de renverser un gouvernement. Mo pa trouv li, kouma dir pa, mo pa trouv dan la sitiasion morisienn, etan done ki enn prezidan de la Repiblik, mo pa kontan sa mo la, ki apel nomine, se enn mosion di Premie Minis, kan pena prezidan ou pe sanz lekip, sanz de sant a sant, met so prezidan li. Wi. So prezidan. Se pa enn vot, se pa enn vot popiler, se pa enn vot a la mosion, enn prezant enn mosion, pena deba, pena nanye. Wi. E the ayes have it, li vinn prezidan, li al swear in, e se fini. Wi, li enn an premie. Li enn an premie. Wi. Donk, li osi parey. Wi. Me, ki arive de nos jours? Eski ena kikenn, mwa, pou mwa, bizin trouv enn instans ki vey a sa. Enn Sena? Wi. Me eski ki vey a sa, e se personn la ne doivent pas être, puisque nous sommes comme ça à Maurice, hein, mo pa pe zize, mais c'est une réalité. Nou swa rouz, ble, zone, ver, oranz, ver, mov, ou pa kone. Blan aster osi, blan osi ena. Ena blan, ok. Donk, bizin tou sa bann ki pe aspiran politik la, ok, zot met enn dimoun ki pa dan zot parti. Non, ma kestion ete, kouma to apel la sitiasion, an efe, du point de vue d'observateur, la sitiasion ki ena au sein de l'opposition parlementaire. Wi. Kouma to trouv inpe sa, eski ou santi ou inpe in the game, nou ansam, sakenn lespwar enn kote, lot la, parti travayis de lot kote, me selman, an ka eleksion minisipal, nou ena enn akor de prinsip, nou pe al ansam. Be, sa, pou mwa, se enn bon move politik. Donk, se enn bon move politik. Politik. Me, an mem tan, depi avan mem le lider lopozision, mo ti dir li sa. Pou ki Moris koumans sanze, e y avait déjà des petits partis politiques. Mwa, mo dir twa, kan mo get sa bien, pa ki mo ena rezon ou tor, mo pe get li pou lepei, hein. To pran tou bann minorite, peti parti. Parski laplipar ont presque les mêmes profil etnik. Pa profil etnik, hein. Non, inpe parey, ena inpe adrwat, ena inpe agos, ena inpe tou. Non, ena tou profil, tou preske parey. Bon, ka dir preske parey. Un mouvement de pensée. OK ? Un mouvement de pensée, et ça, c'est une base pour travailler pour une île Maurice meilleure. OK ? Me kan sa pa To pran tousala ansam. OK ? Li fer twa enn lafors. Sirtou kan to trouv rezilta la avek enn, to gagn enn gouvernman dan pei ki est élu avec combien de pourcents ? Me dan le kou sa trwa, nou kone 37, 38, 39 poursan pou gagn eleksion. Ça a été le choix des partis, que ce soit le Parti travailliste, le MSM, ML, AMP, avek PM. Me la ki arive, sa bann tipti la, bann tipti, bann seki inn arive vinn lopozision la. Zot pli boukou. Wi, me se le swa. Si pa ti ena enn lekours a trwa, ti bizin ena 40 poursan, 40, 45 poursan pou enn lekip pou li resi. Kan ekout seki ou fek dir la, Marie-Anne la, ou dir mem sa, mo ekout Ashok Subron, ki ena enn pozision transe. Kan mo ekout inpe la nouvel pozision de Linion Pep Morisien, nou pa pou asosie nou avek, nou pa kontan li, non, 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 pa sa, nou pa dir sa. Nou dir sa, pa bizin, wi, vwala. Nou pa anvi parti tradisionel, nou pou tir Navin, nou pa pou tir Navin, Ravin, Navin. Me ou pou dir Navin Ramgoolam vinn asosie, kan ou dir sa piblikman devan lapres. Tre difisil. Bizin met, mo pa kone si pa bizin met divin dan delo, delo dan divin. Parski bizin met inpe sweetener tou ladan. La, deryer, lepei, zot dir, se pou lepei. Mais ce n'est pas pour le pays, parce que le pays, c'est ce qu'il a besoin. cette entente. Ki lantant to pe koze la? Que ce soit l'opposition ou l'exécutif. O pouvwar, hein? Kan to vinn o pouvwar, exkiz mwa, to bizin res dan to plas, hein? Non, me li evolie sa. Li pa evolie, pena okenn deba. Ena lager. Ziska parfwa to degoute. Wi, parski nou touzour dan sa sans la, parski mo kone kouma to panse, nou travay ansam, nou met enn komite, nou fer sesi, nou fer sela, dan... Me lennemi d'aujourd'hui, c'est le partenaire de demain. Ala li la. Donk, se mwa. Et pour arriver à quoi? Pour avoir le pouvoir. Me ki zis sa mem, to pe fatig mo lexistans pandan 5 an akoz to anvi gagn pouvwar. Me nou kontan sa, tou le samdi, mo tann dimoun avek Finlay. Tou le dimans, mo tann dimoun avek Habib Mosaeb. Wi. Ena avek Nawaz tou, mem Prem Sewpaul, avek Mervyn Burton, tousala. E avek de derapaz osi. Wi, parski li enn size, bann MSM pou dir gouvernman bon, bann Parti Travayis pou dir gouvernman pa bon. Bann pozision, bann partizan transe. Me bann politisien dan parti, zot pa transe, zot. Parski zot kone kapav ena enn move, enn move a 6 mwa, 7 mwa, 6 a 7 mwa avan enn eleksion, bann imer la pou sanze. Non, to pe, kouma mo dir, bann la pe lager pou le pouvwar. Zot pa pe get le pei, zot pou get le pouvwar. Bann move la. To pe rod enn tiket, twa? Mwa, mo pa pe rod tiket, mwa. Non, pa twa. Sa dimoun ki pe. Non, nou pe dir bann parti, nou pa koz bann sa, nou koz bann parti. Wi. Se la kot bann parti pou koumans. Wi. E mintnan, kan to ena enn alians de tou sa parti la, pou ki to kapav donn tiket, to dir, e twa, to ena 200 elekter, mo donn twa enn tiket. Twa, to ena sa. Me mwa, mo sir mo kapav gagn pli boukou, abe mo pran tou tiket, preske tou tiket. Me ki'nn arive lerla, me eski se enn antant, sa? Sa, mo pa kone. Non, pou le moman, me François, dan lantant la, pa koz tiket. Mo pa kapav dir twa ki mo dakor avek enn zafer kan mo pa konn seki pe pase alinteryer e ki mo lexperyans montre mwa ki se enn manier pou donn tiket. Me le bi final, se sa. Ou pa al an alians, ninport ki ki an alians, ki le LPM, setadir 100% Citoyen, GREA, Mouvement Patriotique de Jean-Claude Barbier, zot osi parey. Wi. Zot omwin zot kapav fer 20, 20, 20, me dan lakonzonktir, Lantant Espwar, Parti Travayis, ben, la mathématique sera un petit peu plus difficile. Me kisannla ki perdi, Jean-Claude? Au risque de tout perdre. E zot, personn pa pe get sa vremem. Zot ankor pe gete kisannla ki pou lider ladan. Me alafin, bizin met enn lider. Malerezman, la, kan fini gete, enn dan kongre, li pe dir, le Premie Minis dir sa, mo sel challenger mo ena, se Navin Ramgoolam. Li fini put the finger on. LPM inn dir, José Moore dir, dan kelke tan, zot pou prezant zot Premie Minis. Zot osi, sa, parski lakonstitision obliz le prezidan a dezign kom le Premie Minis le lider de lalians ou le parti ki gagn pli boukou depite, ki kapav, ki kapav zere. Ki ena lamazorite sifizan pou menn enn, Bien sir, e to kone ki li gagn drwa osi, an ka d'inkapasite. Li gagn drwa nom prosin ki ena enn lot ki li dan lopozision. Sa bizin vreman, li dan enn gro kasir. Kapav. To konpran? Poukwa? Parski li kontan. Mais pourquoi? Parce que c'est notre constitution. Notre constitution s'appelle Citizens of Mauritius. Le Citizen of Mauritius. Nou ena sa lafors la. Mintnan, ena, li dir twa so lintansion. So lintansion. E nou bizin demokratik, li osi, li kapav gagn drwa gagn so lide. Wi, me sa, nou les bann lider lager zot tike. Koumsa. Parski dimoun interese, toulezour, tande, ena rankont par isi, enn ziska seki celui qui est au pouvoir est en train de faire justement Muppet Show. Oh, sa. Non, mo bizin dir. Me kifer mo bizin kasiet? Mo pa pe zize. Mo pe trouve. Parski sa m'a été rapporté, parski mo pa ti laba. Me kan mo trouv sa, sa me fer perd konfians. Donk, ou dir pa de konfians, setadir ou riske pa pou al vote, non, alor ke ou travay tou, non, tou sa. Vote, non, mwa, mo enn sitwayenn, mwa, mo pou al vote, ok? Me sa met le doute en la capacité de dépasser cet ego, cette guéguerre. Me ou ankor 2 ans et demi. Ou personelman, pou konserne dan sirkonskripsion isi, ou pou vot pou bann, ou pa pou vot, 6 mwa avan, pou vot pou le Premie Minis, pou vot. Ale. 6 mwa avan, mo kapav bouze, mwa. Wi, me 6 mwa avan, ou bizin, si mo pran sa, 6 mwa avan, ou pou teorikman bizin vot dan kot ou ti abite avan, parski akoz, akoz, mo pa konn sa lalwa la. Dir mwa enn kout komie tan mo bizin, mo kapav. Wi, parski dapre lalwa resansman elektoral, ena enn sertenn dat, sa dat kot ou ti ete la, ou sipoze pou al vot dan sa sirkonskripsion an kan? Non, non, 1 an. 1 an. Wi, ena enn peryod. Ou ava dan lot sirkonskripsion. Be pou laba, ou pa pou vot pou Premie Minis. Amwin ou al dan nimero 8, ou al dan nimero 19, ou al dan nimero 10. Parski le Premie Minis, le Premie Minis aktiel, li pou res dan nimero 8. Me kifer mo pa kapav al laba 1 an avan? Ou al vot pou li. Parski mwa, antan ke elekter, mo pa pe vot pou le Premie Minis, mo pe vot, mo ekout seki ou'nn dir, mo pe vot pou bann personn. Ou'nn fatige dir mwa sa, Marie-Anne Nakarm, seki nou gagn diskision alafin, mo bizin vot pou bann konpetans. Mo ava vot pou misie, pou intel, pou intel, san done. Mo kapav fer blok, mo kapav pa fer blok, mo kapav met enn biltin blan osi. Wi. Me mo pa pe vot pou Premie Minis kan mo vot dan nimero 1, mwa. Se alafin, se alafin. Sa dimoun bizin konpran sa. E ki alafin, kan ou fini fer dekont, kisannla ki'nn gagne, kisannla pa'nn gagne, la, ena enn sertenn nonb de depite ki pou gagn mazorite, e apre, tou bann zafer legal o nivo de la komision elektoral, le prezidan de la Repiblik pou atann la demision di Premie Minis sortan. Sortan. E kouma demisione, li apel lot lekip, dir, "Vwala, mo nom twa Premie Minis." Me mwa, dan nimero 1, mo pa pou vot pou Premie Minis. Amwin ki Premie Minis la, li vinn poze dan nimero 1. La, li vinn enn zafer. Me pou le moman, sa konsern le nimero 8, evantielman, koumsa. Mintnan, kouma to kapav met enn lider ki pena konfians, me to pou sanz Premie Minis tou le 5 mwa? Me le lider, se le parti ki fer li. Ay la. Me sa, se le problem. Non, li enn problem, kouma li enn bon zafer osi, parski nou pa pe koz enn match football, ni enn 45, 45, ena enn tipe, ena enn injury time ladan. Nou pa pe koz enn zafer koumsa, parski, comme je te dis, on est en train de trop, Maurice ena tandans a minimiz tou sa bann zafer ki apel politik, ki tou sa apel limin. Wi, be, to donn li 2 roupi, be, to donn li enn boutey divin, li pou sanze li. 2 roupi, wi. Wi, because la, because la, 2 roupi, pi marse sa. Petet dan lezane 60, 2 roupi ti marse. Aster, bizin tir biye. Les nou termine la, zisteman, nou pe koz biye, nou pe koz 2 roupi, moni politik, sa inkiet ou? Le moni politik, se le lider mov inn sorti, ena 2, 4, 5 an de sela, dir, fer atansion moni politik, e pe trouve moni politik. Eski avek tou sa bann media ki nou ena la, nou kapav dir nou pa kone, me nou fer sanblan nou pa kone? Parski rant dan nou pos, nou manz li. Ala li la. To lame, to lipie atase. Ena dimoun, nou kapav dir zot, dir twa. Ena dimoun pa atase. Li pa atase, soufer, hein? Mari soufer. Me li pa atase. C'est votre cas? Ou pa atase? Me mo bizin al, mwa, non, enn afer, mwa, mo pa em fer politik, politik partizan. Ki Ki sort de politik sete sa? Si li pa partizan. Bizin pa dan enn parti. Enn zafer sinp. Kan mo ti champion les femmes en politique, j'ai pris l'engagement d'être championne des femmes en politique. Et l'engagement de ne pas faire de la politique active. Me pourkwa? Pou fer sa, Marie-Anne, bizin lor terin. Pa kapav dir, asize, ni get trwa fim, ni fer enn formasion, vinn de lexteryer, parski sistem elektoral ki ena ayer, li pa adapte pou Moris. Li parey koumsa, mo dir twa, il te faut aimer, et aimer, c'est une décision. Bizin aksepte soufrir osi, parski Ah, me sa mem mo dir twa, kifer bizin met de lavan? Non, tu as des choix que tu fais, tu as des décisions que tu dois prendre. Kan to ariv dan sa plas la, mem pa, mo pa ti mem anvi sa plas la, mwa. Pa ti mem kone pa existe sa. On a voté. Be, voilà, rezilta d'enn vot. Enn vot. Lerla ki arive, mo pa ti koumsa, mwa. To aprann par des erreurs aussi, j'ai fait des erreurs. Dernière question. Mais, ki arive, c'est un choix. Et quand tu as un choix et qui concerne la communauté, tu dois disparaître. Et ça, franchement, très difficile. Pa selman tre difisil, ziska ler mo'nn trouv enn sel garde-fou a sa, se lafwa. Le scriptural et le spiritual leadership. Dernière question, ki konsey ou pou donn enn madam ki anvi fer de la politik, enn zenn fi? Get bien so motivasion avan. Tro boukou motivasion ki napa. Si se pou gagn de larzan, al travay. Fer not travay. Si se pou gagn tou zafer, tou dimoun pou kontan, tan ki to done, tou dimoun pou kontan, zour ki to dir non, abe, pa koumans done. Pa bribe. Pa aste vot. Par kont, to ena enn lide korek, e lide la, li pa kapav vinn zis dan to latet. To bizin sonde avan to lide. To bizin teste li lor terin, lide la. E to pe bizin osi enn krwazman de savwar. Enn lide, li kapav bon pou mwa, me parski mo ena tou mo background deryer. Me si zis pou mwa, wi, ki fer to fer politik, fer li pou twa. Me lerla, si to pe fer li pou le Morisien, to oblize pran input du Morisien osi. Se seki li panse, seki li bizin osi. Parski li osi ena enn lintelizans. Pa zis swiv li. Zour to deblok sa lintelizans la, be, bravo, mo ti espere mo la, sa zour la, kot Moris libere vremem. Mo partaz ou lespwar, mo espere. Marie-Anne Lagarde, mersi boukou. Je t'en prie.